otworzyć drzwi, czy to są... A, to poczekaj, to otworzymy... Nie! Psułeś. Chciałem otworzyć, wiesz, tak słod. Puf. O, kontakt! Dawaj go. Jest po lewej na rogu. Po lewej bliżej siatki, bliżej siatki. Tutaj. Roger. Widzisz go? Teraz jest na wprost. Nie. Tutaj biegnie w dół. Dostał czy nie dostał? Biegnie w dół teraz w stronę... Tak, droga równolegle do drogi. Widzę. W krzakach gdzieś się kręci, dalej biegnie w dół, no. Biegnij bez broni, to ty go dogonisz, a ja będę go, wiesz, na straszaka. Jedzie w dół, ciągnie ostro. No na łące nie ma szans. Mhm. Nie wiem czy dostał, chyba ma zrujnowane spodnie, ale nie jestem pewien. Nie wiem czy gdzieś się tutaj w jakimś... Się tu w krzakach. Nie, biegnie dalej. Uwaga. On pobiegł dalej. Okej, będzie zygzakował. Jest już nasz. Leży. Nie strzelaj więcej. Ale leży i ma broń, odbija. Strzelaj. Jest rozniesiony. Dostał. No. Ale lagi są tutaj. A, spudłowałem zombiaka. Jak się nazywał nasz kumpel? A, zrujnowany magazynek. Wszystko zrujnowane. Ten twój shotgun, kurwa. Wypierdol mi tego shotguna. O co ci Nie chodzi? bawimy się. Ale... Kurwa, patrz jakie miał fajne magazynki i wszystko. No ale prystynny long range scope. Magazynek taki mamy, przecież mamy tych magazynków od chuja. Ja mam przy sobie, mam taki magazynek. Chujowy ten shotgun. Ale, ty, To ma koleś popsuty. no i chuj z nim. Naboje w tym, jak to się nazywa? Naboje w tym magazynku będą prystynne, nie? Czy nie? Ta. No to chodź po naboje, a nie krzyczysz, że wszystko jest chujowe. Chujowe. Głupi jesteś. O, ma w ogóle mój can opener, który jest damaged. A nie, jest rozniesiony totalnie. Warn ma naboje. Nie wszystko jest rozniesione, co ty, kurde. A nadrzesz się jak stara przekupa na placu. A w ogóle to Alt F10.